War Ihnen gut für Sie? Lavet ses was desnel ais irigun yev shragalen vor yegak yev ais srahe gjochatsnek yev inch kspasen kurichnernal vorkan guzem mikani hamar gartal 93rd samosen naitsek inch kse pari e kohanal derochmen u samosesel ku anbanat ov partsial arduneru ku vorbuchunat u kishernere ku havadarmuchunat patmel dasalar unetsov navakaranerov u davigov yev knari tsaynov Vasın zitun ov der ku korzovet zis urakatsutsir. Ku tserkerut korzerova vidin sanzan. Noren gartamarachin masa gaser parie kohanal derochmen. Ane vor mez urakatsene. Ege gai sor konarin kasutsu archev. Avot kov ir der gai chuna khantrenk. Ev vikani yerkerov eskesink mer bashnamunke. Ko kohanan gai sor kezme mer sireli hayra. Shragarek vor mezi ais arasnash norumu gudas kezi hayr gochelu. Քանի որ ցույց իսկապես մեր հայրն ես ցույց որ մեզ ստեղծեցիր մենք քո արային ենք քո արդիտ ոչ խառներն ենք դեր եւ այսօր եկած ենք մեր ցայները բարձացնելու քեզի սալմոսսելու երկելու քանդ պատվելու դեր գխնդրենք որ այսօր ցուն ինձինքդ հայտնես մեզի թե երկերու միջոցով թե քո խոսքի միջոցով եւ մանավանդ քո ծառային միջոցով պատրաստել ենք քեզ լսելու Հիսուսի անունով գխնդրենք Jesus mia Մեր ցայները բարձացնել գողջունեմ մեր Տեր Հիսուսի անունով
Եվ վստահ եմ, որ այսօր օրհնված մեր դուները պիտի վերադառնանք Վերաբադվելի Գրիգոր Աղաբաղյանու մեզի հետ է Թուրքիայի նեկածե և երեք գիշեր խոսեր, այս գիշեր վաղը երիգոն պիտի շարնակե և նաև գիրագի օր։ Մերդեր և կրգիչ Հիսուս Քրիստոսին շնորհքը և խաղաղթունը ձեզ ետևան։ Ասուզով խոսքին մեջը զորություն կա։ Ինչպես զորություն։ Մարդը գպոխ է։ Մարդն գյանքը գպոխ է։ Մարդը գնորոք է։ Աշխարի մեջը շատ օրենքներ կան։ Բայց չեն գնար մարդը փոխել։ Մարդիկներն միջոցով կրված շատ քիրքեր կան։ Չեն գնար մարդը փոխել։ Միան Սուրբ Քիրքն է։ Միան Աստուծո խոսքն է գղարտած և գպոխվիս և պապավություն կգունենաս։ Եվ որևէ դեպք երկինք են իջերը։ Աստուծո պարգ ունենք, որ մեզին նվեր դուվերը իր խոսքերը։ Սալմոսին մեջի կրված է գսա։ Վասնզի, այն Աստվածը մեր Աստվածն է։ Հավիդյանս, Հավիդենիս, ասիկա ամեն քրիստոնյա մարդ գսե, ամեն մարդը այս խոսքեր գսելը շատ գսրեն, այս համար ոստեր չի վերջանար, եդե վեն ուրիշ պաներ կրված է, անիկա բիդու առաջնորդը մեզ մինչ եվի մահ, այս համարը գգարտանք, բայց շատ անգամ ես կդոր գգարտանք։ Այո, այն ասվազը մեր ասվազն է, Հավիդյան և Հավիդենից։ Հայց նույն ադեն գրնանք ասել, որ անիկա մեզ բիդու առաջնորդ է։ Իր առաջնորդության դագը մտնալ գուզենք։ Շատ անգամ, շատ քրիստոնյաներ կան, որ ոչ։ Այո, Հավիդյան և Հավիդենից ամեն ասել։ Օրդնյալ դեր մեր Հիսուս Քրիստոս ամեն։ Հալելույա, բայց վերջը գրնան կսել, որ անիկա մեզ գարաշնորդ է։ Հիսուսին առաջնորդությունը դագ եմ, անիկա իմ հովի վիսա, իմ ճամպաներս պիտի կալա, ես ալ իր գետևեմ պիտի էրթամ, ուրիշ ճամպայի մեջ չեմ գրնար կալել, գսենք, գրնան կսել, շատ քրիստոնյաներ կան, ոչ, անիկա պիտի առաջնորդ է մեզ, մինչ և իմ մահ։ Սալմոս երկոսը գսե, մինչ և իմ մահ, ես Քրիստոսին պիտի նայեմ, ուրիշ մեկին չի պիտի նայեմ, ուրիշ մեկին չի պիտի վստահեմ, ուրիշ ճամբաներին մեջ չի պիտի կալեմ, միայն Քրիստոս, անիկա բարի հովիվ է, դերը իմ հովիվ է, հանի մի կարոտություն պիտի չունենամ։ Պատվելին հետ նստած էինք, պատվելին իր դարդը պացավ, Սավ, եղպայրը Սավ, ասկիները ինչպես պանեն չեմ ասկնաս։ Արդու գիները նետ էինք։ Բաս հիմա կիշմի գիները նետ էինք։ Որով էդ ոստեղ ամուսըն մետ նարգան։ Հսի ինչ եղավ։ Բայց ուսի չեմ գիտեր, պատասկանը գրն ամդալ, որով էդ ես ապանը չեմ ասկնաս։ Կսա, որ ամբայման կեզ էլ մի դեկամ, անի այլ գուկա, ինձը դարլինգ գսա, բայց իմ եդևես չի կար, ինչպես դարլինգ է չեմ ասկնար։ Թուկատ գսեք ապես, թուկատ գրնեք ապես, մեր բատբերը զզված էր, բապա մսավ, ճամպակը դիրկրիք, որ հաջի զսավ, դիգինները դունց մենք ազատը լանք, իմ մնելի կսկա, բայց աս դարլինգը, դարլինգը, բորա, ինձ գսել նա չին էր, ապես դարլինգ չէ։ Այո, մենք աշատ անգամ ապես ենք,
Asfazı mer asfazla, havidyar havideniz, derkim asfazız. Bas bir yede ben çenger tas. Asiga iragam kıyan kesir edinler. Yede ir yede ben çertank, inç gününk, men mergiyan kı, gorsun sınenk. İma hingıda garanin, güzel, sezi bakan ustam, zının toset. Asfaz, Abraham'ı gançez. Abraham! Asfaz, gançez. Yev Abraham'ı badasan dua. Osel deriz ha. Abraham! Dunet, yergiret, askaganneret, haylikin dunen, elir. Elir! Vorof edev honde biyan çiga. Kezi hamar camba badrastırım. Kezi hamar yevgir badrastırım. Abraham, bu zembor, kezi ordnem. Bak an dunimeçi bınasnal, an yergirimeçi bınasnal, çem gırnar kezi ordnem. Vorof edev arkek nergan. Abraham sav, der bu zem, kezmo ordnevim. Anoramar Abraham ir voroşumarav, elav campan. İrindani gârav. Nuna'den yek boyrin dıranla honer. Hovna honer. Hov degavu savur. Tun alim hayrı ses. Hacısı sav, yesav kezi miyanan. Miyasin ertan kurbi dertas. Vorov eder, yesal gı havadan asfaz kezi yede. Hu asfazıt im asfazıs bidirla. Yevuz kız etsin, miyasin can portel. Tışlamutyan yerginler meç kaçsın. Paz asfaz mişt Abraham'ı heder. Isavur kezi asfaz bidirlan. Kezi hayr bidirlan. Kezi bide araş nortem. Güzes. Yevgü bustahiz. Abraham'ı sav ayo des. Ayo. As voroşumu arneli. Şad garebur esir eliner. Asfaz. Ay soral mezigi gançe. Gıse zava gıse gur. Urde gabriz çem ki der. Baş asfaz bir gançe. Yete honder nevutunga, yete honder çarutunga, yete honder anasvazutunga, tun inziye kur. Kezi bir de araç nortem. Abi bir de araç nortem var. Tun im ortnutun nerovuz, urakanas yev havidyan abdiz. Ortnutun nere asvaz, buze var mişt mezi ortne sireliner. Yete megi ortne bil uzerna. Gırnas televizyon panal, televizyonu kezi korkne. Gırnaz, kompütürü gıpanaz, kompütürü kezi korkne. Bas iç bes korknen çem gider. Ortnut yun gılla, çanar uruş paner gılla. Gam campan gışıt kez, bor çem garzeti şıt kez, am bayman campat gibi korsunsunuz. Bas asfaz güze, iz teverin da gıllaz, ir ortnut yun neri vayelez, yevtun havidyan abriz. Anor amar, Abraham'ı sav ayo des. İma, bu campanırız meçi bidi kalem. Kordu dinleriz bidi bayilem. Kovdu desavur Abraham urahe, yev asfazar Abraham'ı gordne, kovdu sav, hacısı sav, yesav. Kovdu tkam, kordu dinleri ut, yesav ortmuri. Yev adenan sav, gısavur Abraham'ı harustat sav. Miyasin nuyn aden, kovnal harustat sav. Yev harusta sav, abbes pan mı yeğav vur, anasun neri şatsan, ima hovdin hoviv neri ga, Abraham'ın hoviv neri ga, yev şad anasun neri ga, ünç yeğav megemmek, hovdin hoviv neri, ıskıs etsin, Abraham'ın hoviv neri nedvicel. Naysa vur Abraham abbes çibidirla. Yev hovdin ısa vur, hovd, Naye sağlık men inçü vicek. Naye hovivleri ispanır gönen tun saynık kesaner. İnçü bet ger vur hovdu ısa ısa der Abraham tun mezi araç nortesir tun mezi hayrı yegar men kal kum inço soğuz ortunu vetsan anor amar vur inçü yes im hovivleri bidu hosim vur bu hovivleri de çi vicek. Yev yesal ku kovutmanam. Vorov edev aç polor ortut günleri kum içe soğutari. Fas yete megi negut günen
հանքես դուտյան ասնի, անադեն ամեն անսյալը գմորնա։ Մենք ալշալ անգամ նեղություններեն գանցնինք, նեղության ադեն միշտ ասված գհիշենք, միշտ ասված գգանչենք, քիչ մի գհանքիստենանք, քիչ մի խաղաղություն գգտնանք, քիչ մի գոհարստանանք, եւ նույն ադեն ասված գմորնանք։ Եվ գսկսինք վիճել, գսկսինք գրվիլ, որովհետև ինչ է, աս երգիրը հարուստությունը, երգիր ուրախությունը մեզը գքաշե, անադեն գուզենք, որ ավելի գլա, ամեն բան մերին գլա, խովդու չսավ որ ոչ Աբրահամ, չլար, չեմ գրնար կեզ մե պաժնովիլ, որովհետև քու միջոցով ես օրհնվեցա, բայց Աբրահամը սավ ասիկա չի միտելա, նաե խովդը սավ, դու աչ գոմերտասնալ, ես ծախ գոմբի դերտան, դու ծախ գոմերտասնալ, ես աչ գոմբի դերտան, բայց որոշումը դունա, ահա բոլոր երգիր աչքի առջևն է, որոշումը ուր դեղ երտաս, որովհետև եթե մեկի գագոր նույն հոգիի մեջ չես, չես գնար համասայլվիր, չես գնար միասին քալել, նույն հոգիի մեջ լալ պետք է, բայց ինչ եղավ, առաջվինը խողդ Աբրահամին հետ նույն հոգիի մեջ էր, բայց ինչ եղավ, քիչ մը հարուստացավ եւ հոգին փոխվեցավ, աս աշխարհը ապես է սրելն էր, մարդն հոգին կփոխե, բայց ասված չուզեր որ մեր հոգիները փոխվին, խողդ փոխվեցավ, ըսավ լավ Աբրահամ, եթե դու ապես կսես անիգա ունենք, եւ ինչ եղավ, Աբրահամ այո ասեր որ որտեղ ուզես նոր անիգա դու ընդրե, մետեր որ ասա Աբրահամ, դու մեր հայրն ես, իմ բաբայիս դերն ես, անոր համար դու ինչ գուզես, ես անիգա ունեմ, դու որտեղ ձեզ կգրգես, գիտեմ թե դու աստուծո մարդն ես, գիտեմ աստված քեզի հետ է, քեզի կխոսե, ինձ ճամպա ծուցուր, ես անիգա ունեմ, ուր ճամպայան էր տամ, ոչ, եթե քիչ մը հարուստ գրլաս, եթե քիչ մի գզորանաս, անադեն ավելի խելացի գրլաս, գսես որ մեկին պետ չունիմ ես, ամեն բանը արդեն գիտեմ, պետք է որ մարդիկները իզմով սորվին, անադեն ինչ գլա, այս սվարդությունը քեզ մե շատ բաներ գարնե եւ գդանի, խովդը փոխված էր, հբարդության մեջ էր, անոր համար նայեցավ, նայեցավ, չեմ գիտեր միտքին մեջեն ինչեր անցուց, ես գարձեմ դե գրնա Ալլահ ուսեցե, Աբրահամ ապամուշի գիտեր, որովհետև զերացած էր, ինչի ավելի երդասարդ էր գիտես, բայց Աբրահամը մարմինով գրնա զերացնում զերանալ, բայց հոգիով զերացած չէր, հովդը նայեցավ, նայեցավ, որ դիմացը քաղաքներ կան, հարուստ քաղաքներ, կանանչություն, խաղաղություն, հարուստություն, ինչ ուզես նալ ան քաղաքներին մեջ գա, բայց աս կողմը միան լերեր կան, ուրիշ բան չի գա, հովդը ասավ որ Աբրահամ, նայեցավ, աս կողմը ես կուզեմ, ան երգիրն անունը Սոտոմ եւ Գոմոր, գսե եթե մի բարդեզի բես էր անատեն, ապես քեղեցիկ եւ հարուստություն, որովհետև իր ոչկարները շատ էր, իր անասունները շատ էր, ըսավ որ գերտամ աս քեղեցիկ երգիրի մեջ ավելի կհարուստանամ, Աբրահամը ասավ լավ ասավ, հիմա պաժնվիկ գնաս երգիր տուն վայելը, ես ալ տեպի լերեր գերտամ, լերերը բրա գավիմ, լերերը բրա ինչ կա, լերերը բրա համը չի կա, բայց հոնդերը մեկի կա, հոնդերը ասպած կա, հոնդերը պամը կա, հոնդերը մեղ չի կա, հոնդերը թշնամություն չի կա, հոնդերը Սոտոմի և Գոմորի մեջ ինչ կա չի կա, Աբրահամը ասավ որ իմ ասվածը հարուստ ասված է, ամեն բանը ինքը ինձի պիտի պատրաստե, ես ալ իր պարկը պիտի տեսնեմ ան լերերին վրա, չուզեր որ աս աշխարհին բաներին մեջը քերի թարնա, ազատությունը կսիրեր,
Asuzo tayını lızeli gısırı rapramı. Anor amarsam yesler erer tam yav asuzo tayını sen. Yer kısa kovden pajını besav nuyn aden asvaz ıskısav Abraham'ı kosil. Abraham zavagız mi vaknar. Yes ko asvazıdır. Kezi yergin kem bir dörtmem. Polor asker al pum içe soğut bir dörtnu bin. Varo ve dev kezik sireti. As çaylılı sel. İnç. Haceli etidek sirediner. İnç yanlariye. İnç anuşi ayo. Yev Abraham'ı sav. Yes an çaylılı sel kuzeyi. Himalı sesi. Hovnal garzem tesavvur şatla vuruşu mari şahesa panermi ertan vayelen kişmi camana gansav sotom yev komoroin vran tışnaminere egan bader azmı meçeyin megen meg tışnaminere aveli zora vorayin yevegan polor yevgiri kantesin hovdu ındanigi arin darin yete asuz mega heranas Serkit meçi inç katışna min kukat serkek karne. Şader ki de hıbardut günov gabreyin megen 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 meg digarutyan meşkı mıdnan. Verçi kıskısın Hisus'in tarnal. İnçü araç vire Hisus'in ki tarsa sireliner şadan kam gısem yes vıgaytunuz duva zaten gavaçelo gısem naysek yes Hisus'u kıda Bas yergu zava korsun susi. Yergu zava korsun susi ver çeyi susu kıda. Çıla var tuka zava korsun susi ver çeyi susu kıdna. Betke var ammenen araç. Hisusu kıdna mezi lav kıdna. Bas Abraham'ın sirdin darpere, Hovdin sirdi darpere. Hovdu yer herasav, asuzu nerga yutyunen, ıskısav, ne yutyunler irvrakav. Bas Abraham'ın oren astuzo zavagı çigir tav timanal zoyir zoru günovu kınat kovdu azadet. Kovdu sav tun inzi temez bas yes kezi gısırem. Asiga susune ladeter asvaz mezi gısire sireliner. Ayo şadan kam sıkal paner binek astuz megı heranak bak noren al asvaz voğurmaz yev kıtaz asvazı mezi gortne, noren al, mezi tışnamut günleren, çarut günleren, sadanayın zorut günleren gazade. Yeranite, kovdu serte, der, kezi parkudan, egar himaş tışnamitlerin, ziz azadetir, çemuzer kezme pajnı bil, voçkar al çemuzer, anasunla çemuzer, homival çemuzer, ammim pan kezi ıla, yete kezme heri ulam, ama vicagız inçe. Anoramar Abraham, ku hayrı zora vure, ku asfazı zora vure, ku asfazı im asfazı sırla, tun ur de vertaz, niye sav kezi etmedi lan? Kezi keri lan, kezi zara lan. Ha çısa var biz. Çısa var. Abraham azad et, noren sav Abraham'ar, şu nora gader. Yes noren ertam, abim sotomin yev komorayim meçin. E sotomu yev komoru gıganca gidez. As aşar abbese. Martı gıganca. Martı gıganca. Martın ner aşkarın gınayın. Yev gısen inç teresi paner gaşkarı meç. Bas Abraham'ın beyankın gınayın. Abraham lereri bıra. Müsü kağak nerin meçi. E hima lerer abril güzez, kağakı meç abril güzez. Amme martı kağakı meç abril güzez. Orada kağıkın diyen kadar pere. Yer Malatya'ya nega İstanbul naysa ammen der restoran nergan ammen der müziki de gergan ammen der tiyatro nergan yer mişt müziki çayları kılsız keşkisler kılla toğaz ner bu savur kides yer naver meşi ahtik ner dağa ner bu fıntan gıbarin geç kişerleri miyasin kov kov kalilov gadaklar inanıv gıkosin Gides bir yerken bu siyasın ki yedire ya. Polisi kenyesi ki yedire. Mekal gazeyik de Malatya'yı çözüm meçi gabik. Abiz lan hapes yer girmiş bir daha biz.
یه بند بانگی زیستی گر یک من دیگه پامو چیگا اینش با خود دلگا آنو راما بامن مقبولی سی گوکا پس گوکاس کابیس پس بر جولن تون آدو برسویس ورچه از کسان گر تورسن اوری شهر نرسی مدناس نار اوری شهر مک بانن نرسی چی مدناس نار چیز کنا هست کنا تر خوب دا از کسان شهر اسا هستل بیده آبریل از کسیسین هون آبریل پایز او رگان ورگسه سوتومین یو کمورین مهگی شدسا یر مهگی زندراسا ویر بران یو اسواز پارگاسا اسا ور سوتومو یو کمورو اسگر گیره بیده سرپن یر هرشتاگ نیر هرگز یره هرشتاگ نیر یر گوگه هرشتاگ میوسو در هرشتاگ نیر کاتین سوتومین مچی مدان خوب نگون ده گنستر مگه مگ نایسا ور اصوزو زواگ نری بکن شدو کناز تیما بورت اصا ور اینچ کنگ رشتاگ نری گسین واستگان بیدان اصنینگ حاجی سیرگو نه یگه کم دونوز رشتاگ نری سیم وچ مگ از پاوسو مش بیدی منگ خوب دسا وچ شلار ایم دونوز مش بیدی کس حاجی سیگه ایه گورتز اردنم تو کال زیز اردنک شدلاو پا مناسیگا خوو دو این شراو ایو انکا کم مچی نورن او حیطنی او سردن مچی پانر مناسیره این شراو اصوزو خرشتاگ نر دون غرا بیرد کشمی جامانک ورچ جوگو ورتو لور آریم تا گرگو ادار مارت ایگره خوو دین تورو زارنسین خوو دو امارتیگ نر تورسانه Amartik nere tursa ne vur, kidnan kas martik nere. Kovdu sav naye, çem gınlar. Çem gınlar goro vedev im hür sen. Yeter güzel ki ha yergu akçıyız ka, yergu akçıyız tursa ne, pas aş martik nere siketsek. Anon gizim boç, an martik nere turs bir daha nes. Men an martik nere güzel. Yev, kovdu sav çem gınlar ne. Lav, kak, uğraşüme. Yev nersen, Asuzo hrishtag nere hovdu ners kashetsin yev amnen tur kotsvesav yev gisa asvaz martiknerin askeri kotsets yev anon tur pundretsin turu çigirsan kınnal vor ners mıdnan Mayesek hovdu inçila voroşu marav ısa vor ason asuzo hrishtag nerenen anor hamar ners arnen hrishtag nerin hamar Asuzo Hoskin Amar, Asuzo Zordin Amar, İr Zavagner Tursan'ı buldu var. Zavagner'ın bazen saf. Asiga Esele de Asvaz Gıharke. Yete, Asuzo Tempan Mıga, Anadem Betke Vartun, Kıyan Kıttınız. Ye Asuzo Parkin Amar Bidilla, Betke Vartun, Indanigen Vazansınız. Asvaz Kundani Git Kıtsıke, Asfas kuzavak nerede kısı ki? İslam profesör mega usavur krik orısav, tun şad gufası sısav. Paysı sav, kitzir te sav, yergir mer yergirne. Naya sav, tun minak marte sısav. Asfas kezi yergu zavak duvere sav. Tun gırnas an yergu zavakı yev genit bahir. Gırnas derillal, emmegemmek pammıllanal. Pamu badayına iş mi deniz? Varın gıvız dahistun. Var abbez gufasiz. Yer girim her yer girme. Kısı boş. Yer girin sel yer giri çe. Az yer gir yev yergin ki asfazız deftere. An asfaz na im asfazı se. An oramar yer gir na iminse yergin na iminse. Yes asuzo gubustahim. Aniga yer kim bahabanı se. Aniga yim hobibi se. Hemdan iki sal. Diyini sal. Zavak neri sal irene. Anor amar iz terkinme çıtırerim. Yes asuzo parkin hamar. Yeta aşkadim nal. Ammen panı bet gevur aşken anem. Bet gevur aşken anem. Bas yes aşken anem nal. Asvaz aşken gane. İnç kısız. Asfaz kısa zava kız.
Yeter tonundan ikit. İnza amar asken hanesir. Yesal kezi bir dörtnem. Kuza var neredal bir dörtnem. Kutunu da bir dörtnem. İç bez turu kotez. Kolor tışlamların askeri. Gür yegan. Yev turu çıkırsan kınlar kısa. Neş çıkırsan mıknal. Verçi. Krişlagı saf. İma sigala goroşumez. Kovdin çırav. Hristak nere tuz çıtsiket. Asiga eserete asuz o koskuga. Ammen de gıdar azvi. Minçe emlenktir inçe de elbette sireliner. Asuz o kosku ner sarın elbette. Asuz o kosku mer sirdin meçi arnen. Asuz o kosku merdunun meçi arnen. Yev bahenk merdunun meçi. Isenk bor kezi asfaz hırgere. İm asfazız kezi hırgere. Anor amar buzen bor kezi zarayut yunanen. Buzem var kezi harken, buzem var dun usmeçi kezi bahen. Vara vada tüm ziz bidi ortnes. Rıştagneri harilur duvin. Yete tüm asuzo gubustahiz. Asvazal buze vur, polo devut yunların kezi azade, kezi kağıt yunda. Ye verça vorut yun ince, an lurnal araç binem burada. Rıştak neresin? Hopt, nayesin? Az yergu kağıtı bir de ayrı bir. Az yergu kağıtı asfalt bir de sürpe yergirin burayı. Amar amar vovga çiga, az kagan neret, ındanit neret, kına, lurdur. Lurdur var asfalt, az kağıtı neri bir de ayrı. Çimınan hoste. Asuzu hoste mı digin el o turs ellan. Tuna o turs bir de ellas. Ayo, az yer giri, iç bir dilla, bir daha ileri. İragane, apes kırvaze, ve havadan. Anor amaral inçin elbette, ima asuzu koskuz ise, kına polor paligam nerit lurdur. Az vaz, az yer giri, bir daha ile. Ayo, bedrosin namagın ve çi kırvaze sileliner. Yer gir, yer gelgin ki bura pamlı ki bir dimına. Ammen nalgısa Gragov bir daire bin yev bir diver çanan. Anur amar ben kuzenk de Jovavurt nere, martik nere çi gabbin asaşkarin. Borore de asaşkarin ve çi inçka ammen nal bu terket bir darını bin. Pamuçi bir diver. Baş asfaz uriş panir garkatrere kezi ama. Buze vortum as aşkarin turs ellaz yev havidyan abiz. Baş türünçe, baş foskin havadan. Baş kovdu, ir pajini ırav, kınat, ısavur, as yer girmeç, yere kat, yer kat, pesaska. Er tam pesanlerin ısın, pesaner. Asfalt indi hırıştak ner hırgez, ısavur, as kağıtları bir de ayrem tur selek. Yev kısa, pesanerin açkin kısa, gada gibes yerav. Gırla lavur, kovdu, kini kımeli kısırır. Şalankam gırna Allah vur, bu kin onlar. Gazem de yer bu pesanısın vur. Mer hayır ay sorar, hayk niye vur kin on sere. Kısa as aşkarı bir daha ayrı, as yergirleri bir daha ayrı bin. As kavak neri? İnç bez bir daha ayrı bin. Bol bir daha ayrı. Çi havadasın. Men kal as tarayın meçibet gebur. Kovdim bez. Mer paraganların, mer zanutların senk bor, nayetek sireliner. As yergiri bir de ayrı vi. As vaz guze vor hostegen tur zellan. As kıyanken tur zellan. Uriş kıyank mı gavur, an kıyankı Kristos'u mezi guda. Kristos'in kıyankı arnenk, yev an bes abrenk. Bas, vovga havada. Belki çi havada. Yete havadan ammen aden yegesinerle sungıllan. Anor amar çen havadar. Va canım kısa abbez parçayırlar. Naya naya az kirki kırvaza pas him badmutun asiga. Asiga him badmutun çe. Asiga nor badmutun e. Voro vede anonu nor gıda garane. Nor giyanke. Anonu avederane. Avederan avedisen guka. Avedisi sere pari duru sele. Pari dure. Ay sorvan duru. Asfaz çuzer vur. Tüm gorsuviz.
Anor amar ir kosku gırgere. Ya kosku ima kezi kısa turselek. Şu turselek. Yete felasiye megmartı ana dengi havada. Ya bana dengi kısa der asfazim. İnzi campa susur. Campa susur gör. Yesal turselam. Çıkan bir masa çıkarayım. Yer pesanelesin. Gazemte mer hayrı katakine. Ana den Kriştak derisin, gelir, diginit ar, zavagnerit ar, ginit, yergu ahçigit ar, vorbesi, anerontyanı meç, çi borsuviz. Lurinçe, çi borsuviz. Asvaz, çu zer borsun, borsuviz. Campaner gangor, gorustyan campayen. Campaner gangor, martı goruz gıdanin, campaner gam martı gıyan gıdanin. Yer bu desak campa gasır ediner. Kristos'in campan mezi gıyan gıdanin. Hayız. Yete Kristos'u medik çenes nal ve gorsu viz. İma hırışta yürüsa vur, şut, şut, şut delir. Çi gorsu viz. Kovdu gıse, ar, kovdu, arder susin, Ardor susin, pas aniga gı dındıner. Mayasek. Hıştak neriş günün? Kacaberin. Elir şut. Pas kovdu inç güne dındıner. İnçü. İnçü. İmaj parı gartan. Gide mermonde der digim mi gar. Anunu dındım mahram et. Değil mi has kısa? Kısa yer, has bayram minçü dındım mahram kısa. Mermiş nal dındım nerede ama? Mermişi çıka. Yeter ki hındas tutacağız. Tutacağız. Dındım mahram olsun. Kriştagner iş be çankı tapı. Oğut, şu deliz. Luru garnes, yevgü kıspasız. Havidan agan giyen kınmasın ki fosfi. Yev, abaş garıp yanmasın ki fosfi. Martı kıspasa. Kısa, belçi gınenk. Megor gınenk. Yerpidirla. Apes paniya zaten mobsesi gıhişem. Mobsesi gınaç, Egiptosi takavurin sabur, nayev sav yetemezi çıtıkez nal, asvaz apes apes paner biderla, megoral yega vor, korderov leçvecav polor Egiptosu. E kordun iş gine? Bak, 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 fiyak, fiyak, fiyak. Yekip dosin takavur antin gıtarına vık vık. Dun gerta vık vık. Anga oyunun meçim gımıtına vık vık. Bir de pırgı mıyım ben bir de pırgı mıyım. Mofsesi sağ, iç kordurur tu. Naye sağ. Aç korderen siz azade. Korke, korke, korke içe. Kort. Şırak istemce mi? Ya da sıkarım sütkek. Korderen siz azade. Kora bedef çem gırnar bargi. Sayın alan çap keşe vur. Çez gırnar bargi. Vıyak vıyak minşe vardı bu kora. Ziz azade az kordere. Ye mobse sahar tut. Yer bu zes. Yer bazadır bu zes. Tun ima ıllaz. Az harsumun badas ganin iş budas. İma. Şut kısa sen. İragana. La. Bak inçu. Martik nerin kısa vur. Asfaz kısa vur. Tur selir. Asfaz kısa vur. Azad vir. As aşkaren. Mehken. As giyanken tur selir. İnçu vağı kısa. Gardem de korderin saynılı seri kısırın. Kordu bek bek yine anıga cik cik.
Dacă am vor să vor, Moses, va lăsa. Ei, mince va ardu nici bidenez, am mint ca însă, Moses, zic, am ceres, Moses, cu el să te iau, hai ce spas, avute vor, ai sur hima, ai scordelim grans, arnen. Cordinci, când își anage, mehk. Inci pe scălă vor, mehken, macluvir, budenc, fast hima ce? Vala. Vala cu țarcit meșna. Voci. Inci cu vala. E așcară șat carțirea, chidrez. Diginin, ginin, gam, yerda sartin gisen vor, egur abaşkare. E gisa tel yerda sartin gisa. Kişminal vayelen verçe. Kişminal abrim verçe. Ter desnelik neriska. Desnen verçe. Verçe bir de Allah mı? Vallı bir de Allah mı keze hamar? Yeta aynur. Beriş dakika. Vese vur zavagız. Egur etak. İç gises. Gırnası sır hırştak. Haciz mekani or inzi arittur. Mekani dar inzi arittur. Nayı güzes nana hakim dolar ga. Kezi dolar da amal etten. Mortiziz. İç güzes hırştakı dolar gar ne? İn gıda garın meçü kırbaz da gıse. Hani ya Türkiye'nin bir deysem. Allah rüşvet almaz gıse. Rüşvetin hayırını içe çem gider. Beş bırak. Kaşar. Kaşar. Kaşak. Normal mısın hesabı? Parti yapıyorsun. Asfaz, kaşak çarnır. Abes kırbazı. Çez kırnlar kaşak dalasızı. Yeter zamana güvet çasa. Şat panır paktı siz. Pays, men şad ankam. Yekip dosi paravuni besek sirelimez. Hovdu, hima, Asfaz dese, asfaz ir hırıştak neri hırgere. Hınelik uruşpan mı çıga, hırıştak neri kısem vur. Şu, şu Tursedir. Şu pahir ostegen. Ansız azadelu hamar pahir. Nayesek ansız azadelu hamar. Asfaz merhoku ki kaşe, bas menk merhoku çek kaşır. Asfaz ima hırıştak neri hırgere, yev hovdun hoku ki kaşe, bas kısa hovdu inç güne, dındıne. Dındın Miami, bet dındın. İnçü ki dındınır. İnç ki ses. İnçü. Bas, şad harus tutunu kapan derdi. Şad anasun neri ga? Şad boşkad neri ga? Gırnal labur, dunnal, ammenen lab harus tağın meşkıllar. Gırna Allah vur, koşor dun ne? Çem gider, dunun bardezi meçi avazan gar mı çıkar bahre çeksin. Kırbaz çem. İma inç pez tıkes at pez tunu erta seramaz. Ay sarıs tuttuğunu inç pez bir de tıkem. Ammen panen inç pez baz bir de asnim. Ay sorba, martik ner nala pez kısın. Naya gısın at pez piyanka. İnç pez tıkem, inç pez baz asnim. Baz asnili türü de. Türün çem. Kürinçe. Hovna çıkırtsav vazansınir. Çıkırtsav. Anor hamar inç güne gıdındına. Ve çabez mayta vur çıbı de Allah. Serkem pır ne sırıştakı gıkaşe. Hırıştakı gıkaşe hovdu gamas gerta. Hırıştakı gıkaşe hovdu gıkale. Hırıştakı ise jamana güver çatsa. Jamana güver çasav, gırakı bidi işna, sireliner jamana gı modet sav. Jamana gı modet sav. Ispas eli jamana kçe, medge vor aski yanken turselan. Kristosu mezigi kançe, zavagız ahçigi tegur, egur turselir. Bas mer boku çeşadan kan. Menk, gıdım dını. Ver çabez, kriştagin zorut yunovu, nayçek asfakın şınur kasfazı. Zor güne, helir ve hire tursedir, tursedir. Şadankam asfaz mezigü kose, gü kose, gü kose, mezigü zorasını yapar. Men şad damat ki kalengsirirler. Askıyan ki kegesi geçer mi? İç uzesin alga.
Aspian ki Martin aç in bu kose. Aspian ki gerba gerba rank nere? Martin ki kaşem. Ye pürim pamuçe. Hop lan nun bez. Ve çabez tur selan. Hrişta gönsa vur. Tebirleri kırma. Tebirleri kırma. Aç poğu sırçan nere? Polur kağa ki bir de ayrı bir. Tebirleri kırma. Kovdun çırak. O Hrişlak. Naye lerer ertal tıcbare. Voro ve dev. Yes lererin çe hasnazın. Gırna lavı gırakı gizna yes gayrı bir. E gıla mı? Asfaz kezi azadere. Kezi tursanere. Kezi hamar Hrişlak nere zırgere. Tun lerer çellas. Gırakı var çişnaz. Pas hovdu lerer ertal çüzer. Norenal açkı uriş dege. Hovdu sav, Hrişlak'ın acısı sav. Az lererin çertam. Baz nereye sav, onda ek karak nergan. An karak nerin kovve ertam. İnço an karak nerin gertas hovdu. Asvaz kezi kıza. Lerer kına. Onda ek mehçiga. Yete mekdeg ertal kuzes, surk deger bir de ılan. Çarerin meçertazdan hiç kıkılmaz, çar kıkılmaz. Keşerin meçertazdan hiç kıkılmaz, keşit yun kıkılmaz. Baş hovdu, asuzo şinorpiçe askıcav. Lavrav, asuzo hriştak neri ner sarav. Menkal lav gınenk, asuzo hosku mer ner sigarnenk, mer meçi gıgarnenk. Baş şadankan mıdik gıneri mezi tıcvar buka. Çen gınlar mıdik gıneri. Nayacek kosku nez arner uriş pamına. Koskun mıdı güner uriş pamına. Kostum fıstahin. Ye koskin hamemat kalin uriş pamına. Sıredir nez. Yete sıkale müzek sıkale. Ye kovdu sanayı. Ye sondeler çertan. La varik. Sondeler çertas. Asfalt zor o pamuçiner. Sıket. Anon kıskısesin kalel. Paç asfaltı savmayı yet çibidin ayız. Kezi azat eti, im şinur kuz kezi gibi pave. İma azat besar, ima kırgı besar, yet min ayır bor, inç panır yet sıkesi. İnç panır borsun sizin ayem. Vay, vay, çizes. Paç inç erav, kovdu kınat, bas gine inç erav. Çi gırtav timan al. Gırtav bir de ayrı çenal boç. Asuzo koskü şidaga çenal boç. Asuzo koskü çeskınlar porsesire diner. Asvaz bir de kustahiz. Asvaz kezi şınur kırere, yev kezi mehken azadere. Mahin azadere. Bark asuzo bir de ses, vor yedevi çi bir de nayiz, amme bari bir de mornaz. Yete çi mornaz, sadanan bu sirdit uku herkit gıtarsına. Kezi gıkarına. Noren kufakkeri tonder gıtarsına. Anor amar betçe vur asuzo zavagı. Abaşkarı günen berç. Kristos'un tünelen berç. Yede binaya. Mişt arçev bidin ayız. Mişt Hisus'in bidin ayız. Apes yer kaçar mı? Hisus'in layılov. Paraç kına oğuzun bor kısa. İsusin nayel o. Pas asigan çırav, asuzo kosku mıdik çırav, noren ir haşibin inç buka aniga gine kınaz ampovosları meçe. Onda iş bez kıyanka? Keş mi keş. Yergo ahçı gitka hovd. Hovd yergo ahçı gitka. Betge vur vuruşumut labarines. Naye, yete an, yer girme çertasma betke vur artın ıllaz. Betke vur ahçik nerit vura der ıllaz. Betke vur zavak nerit lav devmetsiniz. Yete sıkal degertas, yete sıkal kovos nerime çi zavak metsiniz ve çıkı kaşez. An zavak nerit nalgı kaşez, dun algı kaşez. Ovdu kınat. Ovdu kınat. Yergu zavak, inçirin. An yergirin, an kagakin, gıyan kısor vesan.
Եվ խողնալ միշտ կինովնար։ Վետ է որ աստուզո զովագը միշտ արդունըլա։ Եթե ան ասվալ դեղ գաբրիս, վետ է որ թուն միշտ զովագները թոգու կաչես և ճիշմարդությունը զովագները ծորվեցինես, և զովագները դերըլաս։ Չենալ ինչ կլա, այն թուրսու գիան կզովագներդ կսորվին, մեն մնալ գնայիս, որ զովագներդ կորսում սուսերես։ Է ինչ կլա, ապես կեղեսիկ դեր երգիր մեջ, գաբրիս կամ չես ապրիր, ոգուդ ինչ է։ Եթե զովագներդ կորսում սունես, այս աշկարը կուս զովագներդ կեզ մեր արնեն, սխալ ճամպաները մեջը կորսում սունեն, կեզ կուս իրդից սավլան, օգուդ ինչ է սիրելիներ, օգուդ ինչ է, ոչ օգուդ չի գա, օգդը սխալ որոշում առավ, լավ ու սկսավ, պաս սխալ որոշումներ արնելով, ասուզ ոշնորկու գործունցուց, եվ ու սկսավ կինողնալ, աղջիկներն ալ ինչերին, կացին, այն սխալ երգիրին, սխալ սովորությունները սորվեցան, սխալ ավանդությունները սորվեցան, սխալ բյանքը սորվեցան, ըսկսեցին սխալ բաներ ըլա ենել։ Եվ եթե թունգը կինովնաս, զավակները դալ ճամպանքը գործունցունեն։ Անոր համար ասուզո զավակները, ասված մեզի հիմա խելք ուտա, ասված մեզի հանճարություն ուտա, ասված մեզի իմաստություն ուտա, իր խոսկերին միջոցով գսե թուրս ենեք, բաս ուր դեղ ապրիլ պետք է, որոշումուտ լավ արնես, ապես դեղ ապրիս, որ հոնդեղը աստված ըլլա, եվ չոջուկները ապես դեղեր մեջ մեծ ծնես, որ հոնդեղը հավատ կլլա, անոր համար մենք չանք կտապեք, որ բզ դիգության ադեն ընդանիքները, չոջուկները եկեղեցի պերեն, բաս շատ անգամ ինչ գսեն, ama te da bızdık ya. Aten amen ortu bros kerta, kanu, kantınma, sıke var gina görer kiş mi bargi çocuğu. E bızdık utkan bidi bargi, ne zıllanar bidi bari, der ıllanar bidi merni, hey çeşahı. Miş sıkal doroşum der. Asfalt mezi hamar, inçer gıbadır hasta sirelinir, մեզը համար ինչպես հոգ կկաչէ, պայս մենք շատ անգան չենք հասկնար։ Մեր աստվածը հարի է։ Ինչ ասինք Հավիդյան և Հավիդենիս։ Այն աստվածը մեր աստվածն է։ Անիկա բիդը առաջնորդը մեզ միջ և իմա։ Այո, անիկա առաջնորդը է։ Կու առաջնորդությունը տա գաբրիլ գուզեմ, ուր ճամպակը սորվեցինես, ես ան ճամպայի մեջը պիտի կալեմ, և իմ զավակներս ալ ան ճամպայի մեջը պիտի կալեցինեմ։ Չիտակ ասի գայա։ Բաս շատ անգամ մենք աս գիանքն գնայինք, աս քաղաքին գնայինք, ոչ, աս քաղաքը լավ է, ոստեղ ավելի լավ տրան գշահես, ոստեղ ավելի լավ բարերիկ տեղեր կան գերտած դու բարես, չոջուներ ինչ իմ աչկը պացույս, պաս սավագը տաշկը, պաց, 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 վերջը աս բիանքը նես կմտնա, Հավիդենական բիանքը թուս կելա, խողտ թուն ինչ կնես, անցը ազոտելու համար պաղիրը զավասված կեզը, թուն կացիր ասուզո խոսկը մտիկ չիրին, նորեն չարություն ուր դեղը, նա եսար որ հոնդեր խարուստություն գա, թրամին եդևեն կացիր, ոչխատներին եդևեն կացիր, բայց գիանքը տկործունցուցիր, եվ երկու զավարը դար։ Ասիկա ասուզո որոշումը չէ սիրելիներ։ Մենք շատ անգամ գսենք դե ասիկա բադմություն է, ասիկա բադմություն չէ, ասիկա մարդին գիանքն է, ասիկա մեր գիանքն է, սրելիներ, եթե հասկնալիք, միտկը գրնանք հասկնալ, ասիկա մեր գիանքն է, ասված մեզի գխոս է, գսե նայե, խողդուն գիանքն նայե, ոստեղեր են թասար,
Շատ անգամ շատ մարդիկներ հարցնեն, կսեն, ասպես աղդոտ փամը, ասպես քեշ փամը, ինչու քրվերը աստեղի մեջ է։ Քրվերը որ թասարնես։ Թասարնես։ Եղուսես, մտածես, եթե ես ալ խողդի բեսնեմ նալ, իմ զավակներ սալ գործունցնեմ, անոնց կյանք նալ, իմ բյանք սալ գործունցնեմ։ Ասված, աս օրինակները մեր աչեղ գպերը որ, մենք մեր բյանքները չի գործունցնենք, իմ աստու դյուլ ունենանք, Սուրբ Քրքե, խողդին բյանքեն թաս արնենք, սրելիներ, բայց կանոգի գարտա, ին գդագարանում ով գնայի, շատ քրիստոնյա ժողովուրդներ կան որ, դուներին մեջ հին գդագարան չի գա, ծեզսեմ, հին գդագարանը շատ կսրեմ, հին գդագարանը ինձի շատ պաներ կսորվեցնեմ, շատ պաներ, մարդին իմաստություն գուտա, միշ կգարտան, վեջի կսեմ, ինչու ապես գրին, հով, ինչու մդիկ չեսնեմ, վերջի հայրին գնայիմ, Գրիգոր, քնալ խովդեն շատ լավմակ չէ։ Որովհետև ես ա շատ անգամ խովդի բես որոշումներ գարնեմ։ Ես ա սխաններ գնեմ։ Վերջի գսեմ նայե։ Խովդի միրա մի երթար։ Քու վրա դիգոր։ Անադեն ես կսկսիմ Գրիգորին բորալ։ Ես կսկսիմ Քրիստոս Գրիգորին այգուել։ Ես կսկսիմ Գրիգորին կանչել։ Գրիգոր Եգոր։ Գրիգոր, ասված քեզի կանչե։ Խելասի եղի, խելասի եղի, խնդրդյունը ծկե, աշխարը ծկե, ասված չուզեր, որ թուն դիանգըտ գործունցունես, թուն կեզի թաստոր, պա շալ անգամ մենք կիմացինին թաստալը գսինենք, մենք մեզի թաստ չենք դար, ամեն մարդը սորվեցինելի գսինենք, արնենք արջեր, եթե ծեզի պես ապես մետիկնողներ ըլլատ, վայ բաբամ, ես ճամ գուխոսիմ, երկու ճամ գուխոսիմ, գուխոսիմ, մեկի չզեր, որ դեր, Երպար, քեզի նայե, թուն ինչ գնես, մեզի խոսել են առաջ, թուն քեզի նայե, վետ է որ առաջ ես ինձի նայիմ, վերջի սեզի խոսիմ, անադեն արժեքի գլլա, չեմ սրելին է, անադեն արժեքի գլլա, ասված ապես քրիստոնյաներ գուզեն, մեկ դեղգի խոսեի, Քրիստոսի մասին, Սուրբ Քրքի մասին, մարդըսա որ, Եմա գխոսիս, գխոսիս, կամա ապես մարդ, ըսա նայեմ ուսավ, Սուրբ Քրքի մեջի կրված պաները նով, ապես ապրող մարդ մգամը, մեզ ինձը սուսուր, որ ես ալ Սուրբ Քրքին հավատամ։ Ինչ պիտես ես, ինչպես պատասխանես, գրնասս էլ, որ անշուտ ճան մասկեր գիրիմ մրա, անշուտ ապես մարդիկներ գնան ալլա, գրնասս էլ, Չուրի դա, գրմասս էլ, պայս ամմարդը, պուլ ըսած մարդը ուր դեղը միտի կտնա, ուր դեղը միտի կտնա, մարդը գսե գամ ինձը ծուցոր, գրմասս էլ, այո գա, ոս էլ, թիմացըն գա մեկ հատումը, ես էլ, եթե սխալ պամը կտար իմ գյանքիս մասին, ոս է աբաշխարը, խոսա խոստու Ես գավիմ անոր համար գկարոս եմ, եթե չսենք նար արժեք ինչ է սրելիներ, ինչ գսես, արժեք ինչ է, ինչպես Քրիստոնյա գլանք մենք, ինչպես Քրիստոսի գկարոս ենք մենք, ծեր երեսեն գսե ասված, մեզի նայելով, ծեր երեսեն, ասկերուն մեջը իմ անոնուս գհայգույ են, ինչ, իմ երեսես, Դեր ասված, իմ երեսես կեզի գհայգույ են, այո գսե, ծեր երեսը, ասված իր զավակներին գսե, հետանոսներին չսե, բետք է որ ամուշնանք սրելիներ, բետք է որ ամոտով մնանք սրելիներ, դեր ասված ինչպես կլավոր, իմ երեսես կեզի գհայգույ են, սրելիներ, բազմը երկու աշագերտ, մեզմը ավելի խելացի չեի, անոնք ալ մեզի պես բազ մարդիկներ էին, բայց ինչ եղավ պոլոր բյանքները ծկեցին, պոլոր բյանքները Քրիստոսին նվիրեցին, և Քրիստոսին նայելով
Kristos'u bez abremiz kısetsi. Anor amar aynı aşağı gelinlerin nayonları, aşağı gelinlerin vıra Kristos'u gidesteyi. Ay sor, asuzo hos kıkıkan çemezi. Yegek, yegek Kristos'u zavakdır. Kristos'u bez abresek, yev Kristos'un aşağı gelinleri yevek. Kriston yerlala siga esirediler. Mezi bidin ayın, mezin ayıl o Kristos'u bidi destan. Yev Kristos'u bidi çarşına. Yev Kristos nal, mer beş bidi haydını bi. Mer gıyantlerim çözü, ir zor günü bidi tısına askerin meç. Pas, as aşkar sikel şat tıcbare. Ammen panen bazansını şat tıcbare. Pas yete ama arnes nal, şat türün gıtsı kestirediler. Sezilsen, bolisin meçi, inç pes keresik derer, ben yes çem gider. Şadan kam, tursen ürer bu kan, kısen nay kirkör apes, keresik derme ka apes, restoran ye vaylın paner, ertan kişimi vaylenk. Desal kısen, nay yek bariz kısen. Mi anan yegesin campan gider, memnat dunun campan gider. Bu iş bana çem gider. Çem uzer al gorsu bil. Az yer bu campan la ve, digini savuran be. Kısa la ve ki kuruz çapa çes gider. Polisi beş kabriz, mi an dunun campan gider, memnat yegesin campan. Yegesi erdalma keşe, dun kalma keşe. Hiç bir denem bu iş paneri. Şat paner gırna Allah. Yapar güzel, ev görmeyesin kalen nayın. Mekte keresik restoran mı kızdan mal, gımır nayın, ye ucak buca şen. Hiç bir de sorgum, hiç bir de vayeli. Hiç bir de desna, hiç bir de Allah'ın zamanı. Yer tam sen ya kız meçi gımır nam. Hivan ner bu kan gı kosim, gıga den bu kan gı kosim, gıga otem, anon kura kutun ol tuz gertan, folor aşkar ve artem, kimse kız meçi bu kan. Yes Burak Hanım. Yev gazem de polor yer girin gergin kin harus tutuyunu im sen ya kısmı çıkı lesbi. Hangi mez haberi la pan mı çıkası dediniz. Aşağı gelip neresin var Hisus Hisus daya. Dacarın daya hiç bir şim vereceğim. Hisus'u sağ in çıkı yana. Kar kari bir açı bilim ona. Annem pan gider ta. Az aşkarla bir dansını. Az aşkarın Sanrutun da bir dans ne? Ammen pan bir dans ne? Bas asuzo koska havidyan bir de bana. Anor amar min cevma mezaraş dortol güze. As vaz as tarerime çırıştak çi bir de hırge. Arten hırgı vere sireline. Hırıştak çe irmiyazın borti hırgez. Hange zat çiga. İrmiyazın bortin kezi amar hırgez bor. Kezi campa sorbetsine. Ema şut. Kovut. Tursedir. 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 Pas. Lerer kına. Lerer kına. Yeten kağaki meçi mıdnaz. Yeten an joğurtu meçi abris nal. Zavag neriz bidi gorsun sunez. Asfaz çözer gor ku zavag neriz gorsu vin. Asfaz çözer gor tun giyan kıt gorsun sunez. Anor amare gur tursedir. Kos kuz mıdı gire. Anadın bidi abris. Vay kovdim. İnç laver Abraham'ı het mi asingi kaleyim. İnç laver Abraham gı koser kovdu mı dik gıner. İnç laver Abraham gortnu bir kovna gı gortnu bir. İnç lav bidirlar Abraham'ın et kala yete kader. İnç lav bidirler. İnç lav bidirlar yete Kristos'ın et kader. Aniga bidi koser mek mı dik gıdenek. İnç lav gıla gides. Deri kose, tun mu diginiz? Samveli, Samveli, bızdıgıtyan orer sorvetsa o markare Samveli. Kose de, kanzi kuzavargın mı diginiz? Kose de, kose var mı diginiz? Kuzavargın mı diginiz? Yevgise polor biyankin meçi, asuzo hosken mekpamı kedin çıtıkır. Samveli. Gidez. Samvel'in mangutunu şart besine. Kınaz asuz o dacarın meçin metsa. Garzen tuhanika elinizi bez.
şuganların meçi inç kar çer gider. Gazim da aniga minak bacar gülde sav, kuruş pamuçi de sav. Yer met sav, yer vokevur hancar tünov, yer supokin zor tünovu met sav, anaden tur zelav, kınaz ammen der, asbaz karozet. Yer çoğuvuklerin der yegav, çoğuvuklerin hayr yegav, kısa mek hoz kedin çit sıket. Samvel bez megi, kegav, an tarir meç. Samvel, ure ima hiç kısız. Samvel ure. Gırnan kısız, kosa der. Kanzi, kuzarat, kuzavagıt, mıdik dine. İsus'u kukose sirenine. İsus nalindi bez koseli kısire kide. Ora veder, çuzer vor megi gorsuvi. Çuzer vor megi gorsuvi. Anor ama Hizuz'u kukose, menkşadan kan gükınanak. İnçü çekider. Hizuz'u goroşumu karne kısa vor kezi hamar, cişmarı camba badras derem. Az cambayen bir dikales. Men kalkısın vor Hizuz, cişma azat tike, antin astin mekan kan mıdnak en laknan ki inçka inçika. Men kalk forsen inçkırla. Kamal hondek ertal kişimi tüjvare, az çampayın, kişimi zure, paç pamuçlar, noreng, gerlan ku çampayın, az zur çampayın kalenk. Lav gırnaz kalir. Paç son deve kezi şat panel bu sorvetsine gidiz. Kumit kıt kıkharne, kuhir kıt kıkharne. Anor amar Hisus çözer vur, kumit kıt kharne mi sireriz. Anor amar izme sorvete kısa Hisus'u. Kolor markarenerisin gor, az suzme sorbetsek. Az var, abbes, abbes kısa. Pas Hisus iç kısa, yes sezi kısa. Hisus, yes sezi kısa. İnzme sorbetsek. Az aşkarı bir dans ne? Kolor, tarna bir dans ne? Fak az suzo korsku habidyan bidi bana. Habidyan abil güzes. Ay sor boruşumu da. Kovdi bez. Lav kırnasız kısil, bas keş kırnas ver çatsını. Gamal kovdin beyanken, kas karnes, korut karnes, evgises vor, ay sor asfaz inzi foset. Yes çampaneriz bidi pokem, boruşumuz bidi noroken, Yel astuzo kosku nefs bidi arnen, pas koskin hamemad bidi kaler. Uriş campanır çem uzer. Yes zavagner metsine çem uzer tücokin. Yes zavagner metsine uzem tıraktin. Anon kıllan astuzo zavagner, yes alıllan astuzo zavag. Met Hisus Kristosin Şınorkun dağını ekstirediler. Pas yete şınorkin arca keçi gitnak. An şınork bu mezi çok ner. Yege gay sor artınlak. Özen der. Tun mezi turz gıgan çez. Çez uzer var benk ayrı bink. Anor aman ay sor boruşumu zari yesa turz bilir lan. Amen banı bidisiken yev yeder kim idin ayin. Arçev nailo. Kezin ayro bidi kalem. Tun ures kidem, camban ağa kidem. Güzem onurla, keziyet, havidyan. Güzem imundan iki savurlula. Güzem imzavak ne sal onurla. Anor hamar, ku dacar etme çibidi metsinem. Ku yegeet etme çibidi metsinem. Havada siyanları me çibidi abrim. Uriş dever, uç. Şem uzer vur, inzi giyank var keberes. Korsunsunem. Asfalt olur asker artınsine. Mer asker artınsine. Mer cevabner artınsine. Artlut yan hukiyo aysele. Yev komor sirder asor norok bin. Yev Kristosin serken habideyanagan biyankı arnen. Yev Kristosin nıman abrin. Yev Kristosin campanerime çabrin. Amen. Amen. Deri tezihedir. Amen.
Սիրներ, պիտի խնդրեմ, որ փոլորս ալ ոտքի գնանք։ Պատկամը շատ հստակ է, Աստված մեզ մեզ ամեն մեկում կխոսի։ Եվ մենք ալ գլսենք իր ձայնը, հարցում այս է, դու ինչ է պատասխանդ։ Երբ պիտի երկենք մի քանի համարներ, եւ երբ երկենք, եթե դու ուզես թրական պատասխան տալ Աստծո եւ ասել, ես աշխարհը գրնագից պիտի ցկեմ, եւ թեպի Աստված պիտի քալեմ։ Գիտեմ աշխարհը գրաբրի չէ, բայց ադիկա մեկ կոմբինի ցկեմ, բայց թեպի Հիսուս պիտի քալեմ։ Եթե այդ է քո որոշումը, երբ այս երկը երկենք, Եգուր արչեվը եւ խորհրդատուներ քովդ պիտի քան եւ քեզ հետ պիտի աղոթեն եւ քեզ պիտի փաստեն թե ինչ այս որոշումը։ Երկենք այս երկը միասին։ Երբ երկենք, մտածենք այսօր մասին, արդյոք քու որոշումը ինչ պիտի լա, դու նա լաստ սայնը լսելով, չիտակ պատասխանը պիտի տաս, թրական պիտի լա քու պատասխանը, արջև և ուրի և այդ կերվով քու պատասխանը տված կրլաս, երկենք միասին։ հերացուցած են եւ արչեւ եկուր այսօր սե Աստված քեզի ուքամ, դեր քեզի ուքամ, ուզեմ որ դու ինձ օրհնես, երկենք երկի եւ երբ երկենք եկուր արչեւ։ Այնքան սիրեցի, որ քու միածին որդիդ խրկեցի, որպեսի մեզ ազատ է։ Եվ դեր այսօր մեր պատասխանը միտելա այո ուքամ, հիմա ուքամ, մեղկերովս դեր ուքամ, կխնդրեմ, որ դու ինձ խրկես։ Դեր դու մեր սրդերը կքննես, եվ ուզեմ աղոթել անոնց համար, որոնք առջև եկան,
Դեր գաղութեմ որ իրենց մեղքը դեսնելով ներես իրենց, քանի որ իրենք խոստվանին կանտրադառնան իրենց մեղքին։ Եվ այսօր Թարցի Գուքան Դեր, գաղութեմ որ ցունս իրենք Սուրբ Հոգիով ընդլեցնես եւ նոր արարած դերես։ Եվ Դեր, եթե կան ուրիշներ, որոնք այս կուցանդ լսեցին, այս գվարանին առջև քալում, Դեր գաղութեմ որ ցունս իրենք այցելես եւ անգամ եւս հիշեցնես, թե որքան կսիրես մեզ։ Եվ ուզես իրենք ալ ազատել ու հրգել, ես եսեր, որ մեկը, ոև է մեկը գործերի, եվ որ եմ դեր այսօր քեզի կհանցնենք, պարկը բադիվ ու զորությունը քեզի է, հիմա ու հավիտյան, անոր հոր եվ որ ոև ովվին սրպորը, ամեն։